hamaan cubbuudhaa ha diliidhaa ha jallinaa ha darbamu sun akka maatii tanarra bu'ee maatii tanan barbadeessineef wanni waan san duraan dhaabbannu jiraachuu nurra barbaasa jallinarraa eegu tanaaf nabiin alayhi salaatu wassalaam waan itti gaafatama haadha fi abbaa yoggaanuu himu kullu mawluudin yuuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi oo yunassiraanihi akkana jaa nabiin keenya muhammad sallallahu alayhi wasallam ilmaan duniyaa tanarra dhalatu hundisaa abbaa fedhirraa ha dhalatu islaamummarra dhalata ha yahudaa godhus ha nasaaraa godhus ha islaama godhus ha majuusaa godhus haadha fi abbaadha jee nabi sallallahu alayhi wasallam gahee guddoo as keeysaa qabna joollee yeroo dhalatte hundi iimaanarra dhalatte tokkichumaa rabbii beekurra dhalatte diinirra dhalatte hujii haadha abbaatu hangama yahudaa huccisiise hangama nasaaraa huccisiise hangama majuusaa huccisiise hangama islaamummaa huccisiise hangama waaqeffataa huccisiise afaan sii galaa gahee haadha abbaati hujii haadha abbaan bakka kanat dalagantu ilmaan adda hire islaama dhalachiise rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala gahee guddaa akka bakka kanaa qabnu rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nu hubachiisa فبعض الناس يعتقد أن رسالتهم في الحياة هي إنجاب الأولاد نمني أكيد تفرد جهين سا دنياتنا خيست جولي هرو إذا قدان أموان إني هبتو قدس إلمان الراواني إني هبتو يو خجرات تتاتي نياتا جولي قبيسو لغاتي قبيسو uffata qopheessu mana qopheessu nyaata dhugiisaanii eegu kanatti halkanii guyyaa fayyaa ijoollee eegu halkanii guyyaa kanatti wareegama kafalu waa'ee ilmaanii namni gariin hanganumatti hubataa jeetu mana barnootaa geessite bakka kafalan taaturraa kafalte bakka barnootatti geessu itti gaafatami namni ilmaan hore namni hanganuma se haajaan haalli kun immoo akkaataa islaamummaan nu barsiifte wajjin waliin fudhatu فمطالب الطعام والشراب مطالب يشترك فيها الحيوان والإنسان وين نياتا وين دغاتي وين فيا نما في بيلدان كانوا مخيستي والشركة واتك غراغرون بانقب تربية المواشي وري بيلدا هرسيس لون توس وان فلتوس وري بيلدا هرسيس فيا بيلدا نياتا بيلدا دغاتي بيلدا كانوا كلامي بكا بيلدان شيفتو tolcha moon tolcha hammanuma tolchee nutis nyaata dhugaatii uffata fayyaa hammana yoo hataatu taate wanni dalagaa jirru waanuma guddisa beeyladaa horsisa beeyladaatiif waan godhamu ilmaanii godhaa jirra jechuudha ammoo ilmoon namaa kanarra guddoodha hammana qofatti gaddeebisanii ilaaluun barbaachisu kanaaf haadha abbarra itti gaafatama guddaatu jira haala kanatti hubatuun gaariimi islaamummaan hogga ilma namaa kan akka itti ilaaltu foonii fi lafee walitti tuulamte hamma jirtu takka jiruusee keessatti ohaya akka beeyladaan ohaya nyaatutti jirurraa waan agarte nyaatte waan argattes dhuyde guyyaa ajallisii gahe qabritti awwaalamte arhaamun tagzif wa ardun tabla' gadaameysaan gaguuru dachiin jalaa liqimsu islaamummaan hammana qofatti ilma namaan hubattu du qaama tokko ka walitti tuulame ka jiruunsaa qoonqumaa fi dhugaatiidha qaama tokko lahu ruuxun qaama ruuxii qabu ruuxinis dhihana uf dandahe qabdu sanitti laala jamban ilaa jambi deemu qaba guddisni akkuma guddisni ilmaanii hareefu haasoyni sun ka fayyaa ka nyaataa ka dhugaatii akkuma deemu sanit guddinni iimaanaa fi aqliidha wajji deemuu qaba tokkollee tokko jalaa hafuun qabu qaamni namaa fayyaa qabaatu qaba dirqama islaamummaan akkana jeelti alaqlu saliimu fil jismi saliim aqliin fayyaa qabdu qaama fayyaa qabu keessa jirtii jedhan qaamni ufiifuu yaaraate aqlii biroo baasuun danda'u aqlii ijoollee akkuma eegaa deemnu fayyaa eegaa deemnu uffata eegaa deemnu iimaana isaanitis eegaa deemuu nu barbaachisa binaa'u wa tarbiyatul ajyaal ilmaan guddisuun jaarraa tokko kasi booda dhufee waa sirraa dhaalu qajeeloo na dhaggeeffadhaa isin warri gamanaa kun warri kaameera sagalee teessan dhaabaa sheekni lama mana tokko keessan jiru stop amma sii galee qajeeloo na dhaggeeffadhaa haasawniin arra isinitti haasawu kun maaliif ni beeyta isin dildila duuba anama ijoolleen afaan kiyyan beeytu ijoolleen tun afaan kiyyan beeytu wattak anillee na beeyti jallee uf hin cinku duuba ani immoo namni itti haasawu jiru isin kana duuba dildilli ijoolleen kun irra dabraa jirtu isin kana yoo dildilli kun fashale
ilmoon tun laga cehuu hin dandeessu dildilli amma jiru ka abbaa fi haadha maqaan jedhaniin kun dargaggeessi amma nu keessa jiru kun shamarran amma as keessa jiru kun warri arra dildila ilmaan keenyaaf taane warri rabbi beeku ka nabi beeku ka qur'aana beeku ka safuu hawaasaa beeku ka kabajaa beeku ka ulfina beeku aadaa hawaasa ufii beeku warri arra jiru kun yoo ilmaan ama 50 booda dhufu ilmaan ama 100 booda dhufu arra yoon tolchine fashalaan dhufaa beekan kana gaheen sirra jirutu wanni arra nurra jiru laafaa dhaame qaamni naafi sitti aanu na dagaya jirtami qaamni as booda dhufu kanurraa waa fuudhu qaama nurra jabaati beek joollee hawaasummaa qaraate joollee barnoota baratte yoo naafi ati qabsoofne joollee diinis baratte joollee duniyas baratteetu naafi si boodan dhufu jira qaama amma jiru kana booda yoo wal harkaa fuudhuun tun hin tolin waan dabarsitu kana ir'isdee dabarsite yoo waa dabarsaa kana keessa dogoggorte fashalli guddaan asirratu arra isin kun mudhiinaa jabeeysaa namni arra haasawan afaanan haasawuun kana dhageessu kun amata 10 booda 20 booda eenyu as dhufee haasawaa rabbii tokkichaa beekatu li'annahu warri dhaggeeffatu afaan hin beeku jechuudha manaa mana haasawu jira moo zaahira egaa yoo zaahira haasawu jire matuma lullulaa kaa waan biroolee ta'uu baatu egaa na'amillee manjuu namni dhagattiin haasawu jira moo nama amata 20-50 booda namni bakka tana dhaabbatee haasawu joollee arra naafi ati guddifne tana malee namni biroo haasawu hin danda'u siif galaami maaltu narra jira arra akka hawaasa tokkotti hawaasa muslimaa ka ergaa qabu ka ergama qabu ka raabsii qabu ka huccuunsaa jiitu raabsaa huccuun corro kan jenne takkaa huccuu raabsaa tokko goytu dhageeyse islaamummaan akkas huccuunsaan goggoytu raabsansaa jiitu gizee hunda qullaa miti huccuunsaa arra raabsinsa tolchinee waan harkaa qabnu kana dabarsuu tana yoo bareechine wal mari'annee haawwanii fi abbootaa fi shamarranii fi dargaggoonni harka tokko taane ilmaan nu boodan dhufutti dabarsiinsa kana haa bareechinu achi booda dachii tanarratti warra rabbi abbadu horre jechu ijoolleen nu booda dhuftu jabduu waan taateef yoo jabeessineeti dabarsine jabeessitee dabarsite yoo laaffifnee dabarsine ir'iftee odoo irrachaa deemu rabbi nutti hin fedhini mana amantii biroo binnee masgidan goone toofiq dullache dur hogan masgida san seenee haasa'u dhaggeeffate moo dhaggeeffanne mee dhaggeeffattee gairooti namni dhaggeeffatte mee mana sannaa seenee haasa'u dhaggeeffattee mi wahina yaadachiisellee wahina sodaachisillee yoo aqliin nu keessa jiraatte wahii yaadellee wahii sodaadhellee binnee mana san itti abbaduun waan tokko tahee na gammachiisa ammoo guyyaan tokko ka akka abboonni sun mana san gurguratetti ijoolleen teenya mana kana gurgurattu wayii dhufaa jechuullee na sodaachisa amma sii galaa miseensi mana sanii dulloomee dhufee ijoolleen harkaa fuutu waan hin jiraatiniif abboonni miseensi hangi hafee mana san gurguratee maallaqa nyaate nuti itti salaanne immoo mana waan birooti ijaarame mudhii teenya yoo arran jabeessine amas 30 booda ijoolleen waan nuti deemnuun kana wallaaltee bakka nuti itti abbannu tana deebitee wayii gurgurtii jechuu ani hin farrisuunin sodaadheen je ani farrisuu bar namatti hin farrisuu niin alaan ala malee hin farrisuu beeku kolkoloo rabbi nutti hin fedhini man khaafa najaa jedhan namni qaddir asuu alhaali jedhan waan tokko hogga keeysu dhiiroo yoo kana tahe hojechulleen hin hoodatiin duuba rabbi balaa nurraa haa qabu duuba namni arra jirtu naa jabaadhu kana adeemsi duuba dhiiraatu nama uuma dhiiraan nama tolcha abboota dhiiraatu nama as booda caalima ta'u tolcha haadha dhiiraatu nama as booda mana kana salaatu tolcha hawaasa dhiira ta'eetu dhiira uf boodatti hambisa abadan hawaasni rafu tolchuu hin danda'u hawaasni oduma dhaga'uu rafu dhagayaa rafu yaaminsin kaasu hin jenne nama dhagayaa rafu yaaminsin kaasuu je amma si gala ni dhagayaa rafu jira akkami si jala yaamtee kaatu oduma arganu akka naman garree osoo dhagayanu akka naman dhageenye osuma beekanu akka naman beeyne mana haajii bullee malee afaan lama sin ta'in
balaan ganda tokko buute khaanatti ne bartii maal goona duniyaa dhufne keessa jirra Ameerikaa jirra miskiina wallah miskiina wallah kana amma hamilee cabsaa jedhaniin yaanni tokko fiixa bahuu hin danda'u nu keessatti barbo Ameerikaa jirraa jaabar akkam goota hoggaasii nati madrasa keessaa dhiqan hoggaasii ajmaarra godh mana barnoota keessaa dhiqan ati asii wahaa qidhaa wahaa mallis akkana maal gootaa nu gootaa jaabar hamileen buusin kittibaatiin dhukkubarra jabduu beek kittibaatiin dhugaa yoo argamte talaalliin dhukkubarra jabduu kaatini beeyta nama isii dura tuqame malee nama talaallii boodaa hundan eewaltu ni eewalama ni eewalu biiznillah ni eewalama naafi ati arra narsi doktorallee ta'uu dadhabnu narsi talaalliitidu beet la beet kittibaat yan biyyatenya dursi imaan tureemi zamana kana waan tokko dhufe beet la beet kittibaat takka dhageessee kitaaba kana si boodaa baye kittibaatii fidaa jennaan ijoollee namni fiduu dide balaa nurraa diran jedhanii mootummaa shakkaa turre ni beeytaabi waan kara isaaniitiin dhufu yoo qulu walla adillee qaran hin bareeduu beeku kana sodaata namni kittibaatii godhe aboon dhagin ijoollee masheensuu deeman beera masheensan ijoollee si jalatti hin fixin jedhan abbaan kiyya kittibaatii maaritee jedhanii nama kattaban hin jiru gaafa dhufan fuudhee nu dhoysee eega jarri sun yaa erii baabaane nuti maariteen kattabanne tu sharriin ijoollee tan jala dalgu deeman jedhanii yogga namni ijoollee kittibaatii fiduu didee nama ramadanii hula deemaa jedhaniin beet la beet kittibaat wanni arra nurraa eegamu beet la beet kittibaat nama masgida dhufe qofaami ijoollee abbaan rahmata godhee as fide qofaami beet la beet kittibaat narsoota islaamaa hayyootii amantii qeyroo fi ulamaa kana warri talaallii godhu duuba guddifni tarbiyaan waa sadirra dhandhamti dhaabbatti dhandhaarraa gullichaa sadeen sunsuma distiin biyya teenya sunsuma meeqa dhaabbate adeero sadi ballamalleen hin dhaabu sadii dirqamaa bee guddisni sunsuma sadirra dhaabama shamarranii isiniin jaamoo ol keessa jirtanii qab haawwan keenya mee warra haawaa haa jennu hoggasan portokolli akka duraan balleen sodaadhe sorry abshiro mee wal keessa jirtanii shamarran mal isiniin jaa rabbi shamarran jannata rabbi siraa taasisu yaa shamarran keenya ijoollee guddifna hoggaa jaan okkoteen meeqarra dhaabbatti gullichaa sadirra dhaabbatti guddisni islaamiyaa ijoollee tarbiyaa muslimaa ijoollee muslimaa namni guddisa jiru xiqqeessinee wanni dhandhaarraa sadirratti dhaabbata dhandhaarraa duraa maqaansaa maatii jedhaniin warra maatii manaatan dhandhaarraa duraati dhandhaarran lamaanii mana barnootaa madrasaa bakka ijoolleen itti barattu dhandhaarran sadaffaa barsiisaa mana barnootaa keessa dhaabbatee ijoollee barsiisu san dhandhaarraa meeqa kaduraa afaan tokkoon jaa akka ilmaan abbaa tokkotti abbaan allama isin ta'u takkaa isin dhageenye ilma abbaa tokkooti kolkolo خضرة ماتي أكاد مال هذا بسم الله خضرة خلماني مانا برنوتا خسدينيو برسيسا جولي أباتو كوتنوت بسم الله باتات إنجينا ربي إنما لفديتم في الوجهتك نما ديتشس خج أفروا ربي في الوجه خيسا أمو خايجا نمي لفديتي خبابات جوسن الرجب بجي بس يقلا زوري كلا بدي يجزاهم في روبيك ربي أمو خاية قدم الرب جي خبا باتقول سري الرجب بجي جدو أكا إلمان أباتو كوتي أفان تكو دبدا أفان تكو نوسا هوغاني وسنة جنة چيج ندوبنا جو دبتو نتي أما درجة سان جران جي أروميا دو في نبي كيام سلام بلاشتي مخا كهاسوين وانو دوبا جرو بينا نتي كرمو كرامي حواسا سنيبا كناسوين afaan tokkoon dubbatu cic dubbadhu akkan asirra jirra amma isinii galee wanni jiru meeqa jenne dhandhaarran kaduraa walii gallee amma kalamaanii mana barnootaa kasadanii dhandhaarran sadeen kun hoggaa walit dhufe inshaa Allah okkoteen tun wanni isii keessa jiru foon ta'us raafuu ta'us shuumoo ta'us wahuma fedhe ta'u numa bilchaatatu yoo ibiddi jala jiraan
هم فدي مجانك يدباتو انتلتي دبدو تات ابدا وانا دار سدين كنت تولد ابتين ابدا ديستين تنغياتو كو بيلشاتي وان بيلشاتي نما صورة مون صورة نما صورة وان بيلشاتي دار سدين كان ددفه ودو مجانسون غمنا دفه ورقان كينجه دار سدين كان دفه جلافتو في الادو دار درا جري سدين كن يو وجي ارغمه waa'een guddina ilmaanii irra dhaabbatu yoo dhandhaaraa sadeen irraa tokko ir'ate yoo waa'uu ir'ini dhandhaaraa tokko irra argame yoo waa'uu dhandhaaraa matumaanuu tokko biraa dhabame yoo waa'uu dhandhaaraan kun caphaa ta'e yoo waa gabaabaa ta'e rakkoon isa keessatti argamte wanni sun guddisa ijoollee irratti ni faaneessaa jedhaniin matalleen bakkaa balleessuu baatu irratti faaneessaa jedhaniin inna alhadafa min tarbiyati alajyaal huwa ikhraaju jiilin ala minwaali salafi الصالح متمسك بدينه وعقيدته الإسلامية مالي خايون المان رلفانوف مال جوليتك كورا ندرو دبري المان دين سابيو خدين ساجا بيفت خدين ساتين بونو خامنتي ساتين زيغال خامنتي ساك انفچان ديمنن جولي ايمانك كسيك عبدو تدين في هركا مراتو جولي سن ارغمسي سودا وني لفانيف جولي سن دين ساني اكا هبتو تاسي سودا أمنتي ساني برسيسون ونحن في هذا المقام لا بد من أن نتطرق لأركان التربية الثلاث أركان أتبا سدينسن ندارا سدينسن تيكو تيكو هفر سنه أكا يرون نهركا سجاجان جلال لقافنتي إجرب أفنا تحفتمو ربي تنوغوتا إن شاء الله تعالى تدرا ماتي جنين ماتين دقان درا دقان بؤرا خدرا خيتقافتمني إرجرو خيتقافتمني إلماني إرجرو خرب سبحانه وتعالى قام أسبود دين بلو خنا أمو دا في اتقافتما خرقو ده هذا في أبان ماتي وني جنخون أبولي سليت دبالي أبولي تيقودو اللي أس دبالي ماتي منا خنا خيس جرتخون ورى درا دندارا درا إلمان قدسو دفجانين تناف ربين كي سبحانه وتعالى هذا أبا خيسني في الرحمة خلت دانون جي وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربي رحمة قديف غلطنا الرقلتي فكسان غفا درا أناتك غلطنا الرتي أولا غلطة قد دين خربي بيخو خنبي بيخو صلى الله عليه وسلم خقرآن بيخو خإسلام ما بيخو غلطة سن هذا أبان الموق في الراقبان المون غلطة سن انكامنه ربي رحمهما جتشون دن ديسو خطبت ناسيماتو المون اللهم ارحم جد المو أكنا قدفني جل قبو مسيتو هذا أبان نغيا ولد دفن خرا نغياتين نخا رسول لغيسي بيتين جد نخا رسول بيتو أدرو نخا رسول هذا أبان درمانو ولد دفن بسم الله أنكحتك على ملة على سنة رسول الله أبان تاء فر تاء هدي سدين بيتا هدي سدين تاء نخا قد جل قبدراتي بيخ براري ألانفون بيخ خرر أدو في قنونفون بيخ أكنامي أجتي بنان دبين بدي بيخ تنبو يابروتين قبا يو ربي فدي يو خدي بتنتاد تنا واي هفتني تنا بورون قبا واي خنا يو ربي فدي إن شاء الله تنا افدران بليسو أما أجرا قال لا هذا نجايا قربان نجايا انت لا نجايا قربان نجايا را علمون أصبات تخاني أما بؤرة تاني في جرا خناف دين كان الرب قدفني رب ارحمه ما جتشو بيخي يومو أكا أما نتي غندا نتي تلوفني خناتي المون قدد رب ارحمه ما نبيتي هذا تنتي تدوئي نانجي قربان ناهي مدينغد هذا تدوئي خوتو لكم ستي يرتي جرتي خوتو لالي جانينجي والرخمين والرخم ورنا فيها افدر الله له خلاص ايه مسكينه والله باتي جهدر الله له هماتي ميتي وقم خيسابات ناهي ما هاجي انجي مال تكره ودي بيتا وانا كره ودي بيتا يسنجي جل قبو مدرا نخار رسول خرحمتنا مجدتي ومسون هذا في ابا مجاسن وجدون تريدو غلطة خناخاتي قدسة خيست الراقبدو إيمان خيست الراقبدو خناتو رب ارحمهما كما ربياني صغيرة هقا ماتين تكخاتي المو في قدفتو دين كان الرب قدفتو قد الفما خنا في جرتو وان اني فول دراتي اديمس اني فول درات ديمو قد الفما إسا خنا جرت واني ماتين رت جرو مي خراق بابا كجلون رقيفت
namni maatiin ilmaan guddiftu waan amma allakkaa'uu deemu kanarra guddisuu qabdi xiqqeessineetuma keessaa fuune beeku waan kanarratti ilmaan guddisuu qabdi kaduraa maali waan sanirra على الأسرة أن تربي أبناءها على حب الله والأدب معه ومع كلامه ومع رسوله صلى الله عليه وسلم أسجل كم درا جولتنا جلال ربي تفي أدبا في ناموس جلال رسول الرب سوق أمنادو برا خنا ينيو سيخن ربي سيخن جاني مجادك الموت كوبه هركا خنا ينيو سيخن ربي سيخن أكنا جاني درين بيتود huccuutana eenyu siiqen rabbii siiqen maal godhu deeman say rabbii qamisa namaa bitu kanuma garaabi rabbii gurra namaa kennu rabbii harka namaa kennu hogga jaan nama waa namaa kenne namni jaalata moo jaalatu ni jaalatu akkana uumaa deemna amma hogga kana haasoynu tuba gurra kana rabbii siiqen ijatana rabbii siiqen arraba kana rabbii siiqen hogga ilmoo xiqqoo barumaan beeyne bar aha qamisa kana hogga bite rabbii siiqenne baabaa kiyya alhamdulillahi alladhi kasaanii haadha akkana ji hogga jaaniin ilaanuu rabbiin shukuraattas namaa kennu qamisas namaa kennu harkaa fi gurra namaa kennu ni jaalatamu moo jaalatamu achirraa kaafnee jaalala rabbii jaalala qur'aanaa kalaama rabbii jaalala nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam jaalala hadiisa nabii ijoollee keessatti uumna rakkoon bakki jirtu asii beek warri amantii islaamaa jeequu fedhu bakkiti inni jeequ tokko waa'ee gabbaramaan allaha ta'uu waa'ee nabi muhammad waa'ee qur'aanaa waa'ee hadiisaati duulli beek ni beeytaa duula kanaati bakki itti duulamaa jiru amma duniyaarraa kaati dhageessu amata muraasa dura eenyurra duulamaa ture nabi muhammad irratti sallallahu alaihi wasallam maaliif bakka tana naanneessan ni beeytaan bakki bu'urri asi yoo qabde gudduma qabi akka jaansan bakka tana dhooyina wanni biroo hundi tirfiidha duuba yoo rabbii wallaalchisan shakkii bakka kana gale qur'aanni yoo shakkame akka qur'aana gandi keessan qur'aana isinii katama tafsiira nuun jee yoo hiikaa qur'aana tafsirri qur'aana jaalala qur'aan ilaalcha qur'aana keessa yoo dogoggore dhuuf waa'ee nabi muhammad keeti waa'ee hadiisaa keessatti wanni amantii islaamaa ja'amu hiddi lafaa buqqa'ee jechuudha akka wanni kun nu mudanne joolleen teenya amma madrasa wali qabamtu madrasa tokkoon nahaa fi madrasa magaalaa kana jiru sadiin ziyaareetu irra deemee laale ammoo joolleenuman argee abbaa fi haadha nagarre isinii abbaan haadhi ijoollee sanii maa ustaad joolleen an bilaalitti arge tanin tawfiiqitti arge tanin huno maal jettaniin ali yaasir madrasaa abdoo san ali yaasir janiini tanin achitti masjidul hudatti arge san abbaan isin kana moo habirooti maa ustaan haya haati isin ijoollee san joolleenuman arge haadhan garree abbaas waa biraan garretu sheekuma joolleen rakkatun arge achiitu ربي شيكوتي تنا جزاك القدر ربي ثاني ها خفل آمين جنيها صداو ونجتو أنت برو نجل أنجي تكيز نجيدو قالني جرى خنان دمودو هل كان يقول يا ولدابتني كوميتي سنجلا بهودة دبندو وريقا ما خفلا ilmaan sanirra wareegama kafalame ijetiyyaan ilaali as qofaa mi ganda keenya illee garsiisaan ture madrasaa keessa deemeedu waa isin qofaa miti namni keenya huloo biyya alatti kaa dalagaa jira jeetiin jarjaree isin faal jarjaree ayyoo jennee bareedde kamitaana jeebananti joga jarjaree isin faarsina fakkaata akka amma gootan san hin godhina akka amma an arge san hin taasisin walitti sharraka ustaaza wajjiin yoo ilmootun haamil koytuu feet hariiroon teenyaa fi ta ustaaza akkana ta'uu qabdi rabbi hoggasan ilmoo milkii nuu baasuu kajeela ilmaan kana harabbi jaalatu waan kana lubbuu ijoollee keessatti uumne imtisaalan liqawlillahi ta'ala يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم وما تيمي تناولي قال لي جرا أنا كذا قري نين على فداو ويده لما فان وندي جول لي الرب قدسون دير كما المحافظة على شعائر الدين واي ملتو أمنتي إسلام شعائر الدين التي قدسوا برباتيس تروختو في تملأتوس شعائر إسلام التي جول لي قدسوا برباتيس صلاة جمعة جماعة وانا كنا فكاتو التي جول لي قدسوا قبل مسجدة وان كنا مسجدة في دوخنا لا فانسين جمعة في دون جمعة في دون وقراس ساجرتا قرآن حفظونيس أسكيس جرت يقول لنا الدو حفظت جرتي قراءات جرتي الحمد لله أرجيت جرا
تبرو مو التربية على العقيدة السليمة عقيدة صحيحة الرجل اللي قدسوا أما درا بفعمنتيت بيتنا خيس الدر ورّي قراج شيء قراج تكو خبيه واحد دون مهماتوري إسلام ما سندمت تساسنو أشاشلم خراب قرات أكجو اللي وان قبني خرام لين أكن هو بني عقيدة صحيحة دين صحيحة الرتي جو اللي قدسون درك أمتها خنوان أبا في ونرجرو التربية على تعظيم حرمات الله والربين كبجي خبجو مسجد خبجو قرآن خبجو نما قدا خبجو عالم خبجو أكنا بفا خبجان تن أكا هواسا خيسان نبم مالتنا نكي مالتنا نبي أكن جامني جولي خنا رتي هبچيسون درك أمتها هقا أما تربا جيسي صلاة التأججو التربية على الطهارة والوضوء وضوء الرتي اللي ينجسو وضوء برسيسي وضوء نيما شيخ قد برباجيسا وضوء نما برسيسو أستاذ في دو برباجيسا هين سنجي وضوء أتشيسي جولي دي قوتنا كذي وضوء أتو ها وضوء برسيس كراسيس أكتو وضوء برسيس رقا دبتو أمانة رحمة متنفتو فرمة نتيك ديني في كمنا قصاف كمنا لمي في كمنا رحمة متنسو في ديني ألتو حريرو هواسما دا تأوتا في نلوتاتو نخيس جرا بكا هم ترى جولي فجيسو بكا بوچولا بكا فوكتو جولين غرتي وان هم ترى لالتو وان هم ترى دقي فترى إلمان إيغو وانما سكرانسو را إيغو دو أمو مرة تيكو جتين تفتين أستاذة ناس كيسا جرتان هن صداتنا أمو مرة جولتي ما وان دقون حراما تنياتون حراما أمو مغرسي سادو قرورا سنفيدي توني حراما جينا غرسي سيدو أكرو كلامي سيقلا وننجو وان مخدرات جام وان حراما جامو جولين أمرا قدتشو قبدي ركوم بيا حلال في حرام بيخو كل شيء حلال أسيتي دوبا كان خيسا جولي قدسو جرادو nyaanni kun haraami suuraa kaasii yoo ambiroo lee dadhabde yoo nakki anjeelleen bareedaa ta'uu baate ijoolleedhaaf akka gootu ustaazumaa beeka ani immoo akkanuma qaceelfama kennuuti suuraa kaaftillee yoo garsiifte wanni kun haraama shari'aa islaamaatti booyyee fi karkarroon foonsaa haraam waan dhugan hundaa fi waan rabbiin jibbee ijoollee kararra kaayaa deemuun barsiisaa deemuun dirqama taha kuni waan ilmaan irratti barsiisuu barbaachisurra wanni hammi kun maatiitu dalaga hanga kana amma sheekha biran geenye beek ماتي دلق أما هجينتن هجي ماتين هجيتنا دلقو قبض تبرو بو مدرسة جن مني برنوتا مني تحفيظ قرآن خلوان قرآن اتقافة ما قداتو بك خنا الرجرة إلمان كان قدسو في أقيدا صحيح قبسيسو في خراس الري قبسيسو رتي اتقافة ما مدرسة الرجر قدان اتقافة مدرسة خل في تبهون دندو يو هذا أبان قرقارم ملي deeggarsi haadha abbaa bira yoo jiraate malee deeggarsi bakka kana gargaarsi yoo jiraate malee jarri lamaan kun yoo wal gargaare malee ha ustaazaa kun kophaa bahuu hin danda'u itti gaafatamni ustaazaa itti gaafatama haadha fi abbaa san fiixa baasa waan haadha abbaa san guuta malee zeero irraan kaasu gariin namaa akkitti fudhatu ijoollee yoo fudhanii bakka quraana darban khalaas dhumatti jechutti beekatu hin dogoggorin kun nama si gargaaru malee abbaan si سال بو أباتو جما إيجي أنا جن سال بو خلفا خودة دبيوجا خاصو ديما هورينا مورسيني بيخا جر الحمد لله جرين أما اتهاسا وجرنا بيخو هوا بيخو لون هقته وقلفا خاصا خإنينو البو جما الباتي إنيو آنو قبا نمني برو متا في دويدا سي قبا إيجي إنيو تيارو قبا أبا ليجلود جولي نبي درتي آنو قبوسي أستاذنا خنسي غرغاري بقى إرتين بوسنا بقى كجرود في الدي أسيد دربيتي دفتي فودو في الدي دربيتي دفتي فودو قفرتي اندبين واني ريفو تين قرآت رسون دلي تأبا في هادات تا أستاذ أما برغين ينودو خنان والغرغار جراتو تاو قبا أستاذ في مني والغرغارو قبا هوغسان ilmoon asirratti karaa bareedaan guddachuu dandeessi warri mana kanaa manni kun quduwaadha bakki barnootaatun quduwaadha bakka hidhannaati bakka ijoolleen irraa waa fudhattu bakka ijoolleen irraa waa barattu bakka ijoolleen itti uf amantu bakki tun bakka gammachuu ijoolleen uf abaaraa dhuftu osoo hin taane hamma danda'ameet bakka ijoolleen jaalataa dhuftu gammadaa dhuftu ustaazni gammachuu fi jaalala ijoollee tana keessatti uumee tattaaffii godhuu isa barbaachisa kun egaa waan jabaadha duuba amaanaa gurguddootu warra madrasarra jira حديث نبي محمد كان هايادة نمو
كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته أكجرت دين كينيا نمني نرته دادا أستاذ جولي قرأي سخانة يا أمدو ملكوينوس بكتي أسين رب نتن فديني فشلوس بكتنا بكتكي ترى والغرغار ردو مالي مستوان همتو ننجي بكتي جولي تنا اتي النجابات خران نجابات جنة هلان اتي خجل هلاتمي هلاتا كتي مدرسة من برنوتا قرآن خلتو خنا هاوان كوني يرون إيرا لا توري نمني جولي في دوس هادا توري توفيق باتي سدين تاي غابتو أنا وقان هاسو منا سوا إيه بنا نمني غرين دبي سانغلنا فكاتا بنا موان بيخواسو أني بر باتي سدي توفيق كان خيسا توفيق دولة تدرو غنمون إلا لنما جولي في دو في خجولي فرو تربانيت جولي إيرتي في دو لكوي سنرجيكم غافسن أما يوجي جيرم تنين بيو خفيدوس هادو ما خفودوس هادو إيسا خطنزين ما أستان دلقاميتي سبتي في وني هلكن سبتي كما أبولتني غنم رفتن دلقامي مالغونا والسومنا هل كم برو بقنا جي كونس بنا دوغا بولي كونس واتي چفقا بولي غنم رفتن دو اسی تیانے فدا ترے جولن تن ابان کب دون جے غا بغری استاد علی سبو جولن تن ابان انجرو يا جرخين دبين كنما باسو ان الدمر اما سيغلا دمر ما اما غمنا كرها وني دمر ما irratti wal gargaaru ba'aa asit dhiifte wanni kabaddaasi kaase gammoojjitti les jiraata fujan wanni biyyaanu kaase sun waa hunda keeti dubartii fe'uun sun ammas qaqallatteetu deemu jirti du dhiisaaf irraa kana bakka takka namni tokko qofti fiigee milkaawaniimi wal gargaarreetuu najaabaadhaa jechuu jirra kuni madrasaa wajji gargaarsa haa goonu waajibni madrasaa haala bareedaa naamusa bareedaa أخلاق في أدبي بريدو جولي خيستي قبسي سودا واني مدرسة الرجل تكو خنا خمو برسيس الرجل سيفي تايوشير دورين برسيس هذا دقيقة ريبان قدو دقيقة شنجاني ريبان قدو تيوم دي وفجرا سوري إن شاء الله دم قتايو غلطو نبينا دابدين أكاسي دوبا جري لما أكو والغرغارو قبا تندرا ميقا دبنيام لما را دبني بتچنولي خاصدفا مو برسيسانا برسيسان مرتيسانا بك مرسيس أبا لماني جانين أبا لماني برسيسانا أما بيتنتي أبو ما في هذا الرأو برسيسا جبالا نمني جولي قبا قبو خوليقات أوفاجرو خاقمنا ميساجرو إين برسيسانا برسيسان كينيا الحمد لله إرديمتين إجان أركي yoo lammiin duuba jiraatte barsiisaa ruuhii qabu qabna bakka quraanatii du isinii gala qabeenyan beekanii dhaban wallaalan jedhan barsiisaan bakka quraanaa jiru hundi ka ruuhii qabu ta'uun argetu wareegama kafalee wareegama yeroo wareegama boqannaa kafalee ilmaan boruu tolchuudhaaf ka dhaabbatu hundi isaa barsiisaa bareedaa lubbuu qabu ka ilmaan hawaasatii yaadu والله بك نما نيات خاكك إن سخيتنا هوق جروج الجنة تيجي كلو كلامي ور بك نيات هوق وأشي كم نخجول ليد وفتن إلمان في تبيه خدو برسيسان كوني مرنودان جولتنا خيستي وأمور أفتتاف في قدوداف قدواته أرجموداف هدنا جولتنا أفته جولتنا هدرا صلاة وضوء أشيفتني صلاة شفتني ما شاء الله جولي خنا هند برلي دبرتي ذكري أدا جولي نوغنا ركراتين أجايبه الحمد لله قولي ربي خينيا سبحانه وتعالى تتافي برسيسو تاتي في تتافي هادو وانغريتي في أبوتا غري إسن كيسادو خنافو برسيسان فكينيا جولي تهو قبا جولي درا ديمو قبا وانا فاين اتهمو في مالي هجين هجتي اگرسيسو دندو قبا اكا ولي غلطي جوليف فكينيا تهو قبا أنيقا أما سمتين قبابسو درقما دندارا سدين قند مونقون دندارا سدين كو يو ولد نفه
distiin ibiddarraa ugattee si dura okkoteen ibiddumarraa taa'uuf bar dandhaarraa sadeen jiraatu qabu sambooda yoogaa ibiddi jala kaayan argame wanni keessa jiru bilchaatiin je dandhaarraa sadeen kanarra wal gargaarree haduraa maatiidha halamaanii madrasaadha sadaffaan barsiisaadha hunda ufiif qabna alhamdulillah maal alhamdulillah leessa godhu madrasaanii qabna moo hin qabnu barsiisaanii qabna moo hin qabnu maatiin ni jirti moo hin jirtu wayi dhumne amma dura sadeen kun numa jiraami sadeen kana hujirra oolchinee ilmoo boru mana kana salaattu ta salaachiftu haa tolchinuun isiniin ja'a asumattin isin dhaama rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra haqa dhaga'ee tawfiiqa argatee jala deemu rabbi nu haa taasisu rabbi ilmaan kana rabbi nu haa tiisu tikasaatiin rabbi nu haa tiisu warra wal qabatee karaa daboo dabru rabbi nu haa taasisu jazaakumullahu khayran